الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بطلبة كلية الطب جامعة ديالى، المرحلة الثانية في مادة، وموضوعنا لهذا اليوم هو ال histology of the lymphatics and the lymphoid tissue. What are the main object؟ هو سؤال تقليدي كل محاضرة احنا يعني نتناوله، وهو ال object of this lecture، يعني شنو فائدة دراستنا للل lymphoid tissue؟ يعني ليش نعرف ال lymphoid tissue، ال histology مالته؟ يعني بالمناسبة ال lymphoid tissue من المواضيع المهمة، الجهاز اللمفاوي، من خلاله نتعرف على ال location of the lymphatic organ، discuss the microscopic feature of the lymph node، discuss microscopic feature of the spleen، discuss microscopic features of the thymus and discuss the microscopic feature of the tonsil. هذين المواضيع مهمة جدا، يعني نعرف شنو ال tonsil، شنو ال thymus، ال spleen، lymph node وال another organs، اللي هذين من المواضيع المهمة جدا اللي لازم الطالب يعرفها، لانه حتى احنا شلون نعرف ال pathology مال هذين ال organ اذا احنا نعرف ال normal structure of the lymphatic system consists of the organ، duct and the node. يعني كل جهاز لمفاوي موجود بالجسم راح يتكون من organ موجود واكو duct واكو nodes. It transport water clear fluid called lymph، distribute the immune cell and the other factor throughout the body. ايضا هذه نقطة جدا مهمة لابد ان نتعرف عليها، وهو احنا يعني نعرف هذه النقاط المهمة جدا حتى من خلالها نقدر نعرف على هذه التفاصيل هذا الموضوع. ال consist طبعا مثل ما نعرف احنا ال consist ال arterial، هذا ال lymphatic، هذا هو ال lymphatic. اذا ال arterial وال venous flow as blood flow into the capillary، راح يبقى هنا ال interstitial fluid from هنا، some interstitial fluid return to the blood. هذا هو the most interstitial enter lymphatic vessels. When the circulating blood reach the capillary، part of its fluid passes into the surrounding tissue as a tissue fluid. Another part is most of the fluid re-enter the capillaries at their venous ends. Some of it return to the circulation through a separated system while the lymphatic vessels and the as the fluid passing through the lymphatic is called the lymph. The smallest lymphatic vessels are the lymphatic capillaries، which join together to form a large lymphatic vessels. هنا هذه الصورة احنا دا نباوع شلون the fluid that leak out of the blood vessels wash the tissue and it is picked up by the lymph vessels and they taken to the lymph node from the further cleaning. The white arrow، هذه هو ال white arrow، إذا نباوعها represent the fluid that become lymph. هذا هو ال lymph إذا نباوعه، واللي موجود هنا عندنا ايضا يكون كل هذه صوره توضيحيه حتى نعرف. Along the course of the lymphatic vessels there is a numerous small V-shaped structure called the lymph nodes، usually presented in the group. طبعا هذا اذا نشوف احنا هذه ال lymph node، بعض الاحيان يعني شخص معين راح يصير عنده tonsillitis او فد التهاب infection معين، راح نشوف swelled بهذني الموجوده ال lymph node، وهذه normal lymph node. وبعدين نباوع هنا ال redness هذه الموجوده، هذا ال redness lymph node هي swollen. A lymph from any part of the body passes through one or more lymph nodes before enter the blood stream. The lymph nodes act as a filter، removing of the bacteria and other particulates matter from the lymph. The lymphocytes are added to the lymph in these. طبعا هذه نباوعها، each group of the lymph node has its specific area drainage. طبعا هذا نباوع هذا ال lymph node اللي موجود وال lymphatic vessels وال another، يعني هذا ال lymphatic system اللي موجود بال body. هاي الصوره واضحه تبين لنا type marked and mild and discrete lymphoid organ اللي هي encapsulated، وال mild اللي هي mucosa associated lymphoid tissue non. Encapsulated، صار عندنا encapsulated و non-encapsulated. ال capsule ال encapsulated اللي هي thymus، lymph node، spleen، tonsil، while the non-encapsulated اللي هي solitary nodule، aggregated nodule اللي هي Peyer patches، lymphoid nodule and the pyriform. The thymus and the spleen are almost entire made up of the lymphoid tissue. A prominent aggregation of the lymphoid tissue are present in the close relation to the lining epithelium of the glands. Lymphoid tissue is seen in the mucosa of the large intestine, wall of the trachea and the larger bronchi and urinary tract. إذا نباوع بهذه الصور، هذه هي ال lymphoid tissue، راح نشوفها بال mucosa مثلا مال ال trachea او مال large intestine او بداخل ال urinary tract. ايضا هذا ال lymphoid tissue. راح نجي على اول نقطه وهو ال lymph is a transudate from the blood and contains some protein as in the plasma but in the large amount. اذا نباوع، هذا هو ال lymph، هذا blood capillary من ال arteriole وهذا هو ال venule. هذا ال lymph هنا راح يكون موجود عندنا ال fluid enter through the flap، وهذا راح يكون عندنا lymphatic capillary. هي هذه الصوره توضح الى lymphatic contain lymphocyte، large molecules of the fat absorbed from the intestine. ال lymph vessels، اذا نباوع، هذه هي ال lymph vessels اللي موجوده، ال lymphatic vessels، هذا lymph node وبيناتهم راح يكون موجود ال lymph capillaries. These begin blindly in the tissue where they form a network. اذا نباوع، عباره عن network نسميها، هذا هو ال lymph duct، هذه مثلا هذا ال lymph duct، هذا ال arteriole، هذا ال capillary، venule، وهذا هو ال lymphatic الموجود، هذا باللون ال yellow color هذا موجود، هذا ال tissue cells موجود، وهذا هو ال lymphatic الموجود between ال network of the capillaries. This structure is basically similar to that of the blood capillaries but has no greater permeability. يعني هذا differences الوحيد الموجود. There is an inner lining of the endothelium. إذا نباوعها، هي عبارة عن endothelial وياها basement lamina is absent or poorly developed. ال basement lamina، احنا نشوف، احنا دائما نعرف ال endothelium اكو وياها ال basal lamina، هنا absent or poorly developed، وياها موجوده ال pericytes or connective tissue are not present around the capillary. هنا ال pericyte، هذا ال pericyte موجوده not present around the capillary. اذا نباوع هذه بالصوره جدا واضحه، هذا ال pericyte وهذا ال endothelial مالت، هذا ال pericyte هنا، وايضا راح تكون ال endo cells هذا بال slide. These are present in the most tissue of the body and it is absent in the avascular tissue، splenic pulp and the bone marrow. هذه اللي عندنا راح تكون، وايضا هنا في الصوره واضحه لل endothelial، هذه هي ال endothelial cell nuclei موجوده، وهذا هو ال lymphatic cell، ال capillaries اللي راح تكون موجوده، هذا ال endothelial وال another type، هذا ال endothelial cells اللي pericyte. ال larger lymphatic vessel structure similar to that of the vein، tunica intima، tunica media، tunica adventitia can be distinguished. Elastic fiber are prominent and seen in all three layers. احنا قلنا نعرف ال vein هو بيه 3 layers، tunica intima و tunica media و tunica adventitia. نقدر نميزهن، we can be distinguished and also the elastic fibers are prominent and seen in all layers. وهذه هي اذا نباوع، هذه ال tunica adventitia جدا واضحه، وال tunica، هذه ال tunica intima وال tunica media، هذين ال layers، ال tunica هذه intima وال tunica، وبيناتهم راح يكون اللي هي نسميها بال elastic fiber تكون موجوده. ال media and adventitia contain small smooth muscle arranged circular. طبعا هذه بالصوره كانت واضحه بالسابقه، بها smooth muscle arranged circular، numerous valve similar to that of the vein، these of the veins and are present in the small and the large lymphatic vessels and give the lymph vessels a beaded appearance. طبعا حتى نعرف هذا beaded appearance، يعني لأن وجود ال valve. راح يسوي لنا هذا ال fetid appearance. هذا جدا واضح هنا بالصوره. هذه هي ال small وال large. نجي على النقطة الاخرى، what is important subject in our lecture today is the lymphatic. In this picture we can see the lymph nodes. Lymph node consists first of all of the subcapsular sinus. These are the subcapsular sinus, and we have the cortex. هذا ال cortex و subcapsular sinus، medulla. These are the medulla. These are the medulla وال cortex و subcapsular sinus. Subcapsular sinus هذا surrounded the lymph node. ال hilum، هذا هو ال hilum، و lymphatic nodule. ال lymphatic nodule، هذه هي ال lymphatic nodule، هذا هو ال lymphatic nodule، ال trabeculae، وعندنا ال medullary sinus، هذا هو ال medullary sinus، و medullary cord، هذا هو ال medullary cord، وهذا ال medullary sinus و medullary cord، ايضا medullary sinus، medullary cord. اذا راح يكون عندنا الكبسول او subcapsular sinus، ال capsule، subcapsular sinus، cortex، medulla، hilum، و trabeculae، و lymphatic nodule، هذا هو ال lymphatic nodule، وايضا عندنا medullary cord و medullary sinus. هذا main structure. Each lymph node consists of the connective tissue frame wall, right? Interior the node is the bean shape. The concavity consists of the hilum through which the blood vessels enter and leave the node. Several lymphatic vessels enter the node on its convex aspect. Usually a single lymph vessels leave the node through it. هذه ايضا هنا، هذه هي ال node. اذا نباوعها، هذه هي ال nodule، هذا هو ال hilum، هذا الكبسول، هذا ال sinus، وال valve هنا back flow، هذا ال afferent وال efferent، هذه موجودات. بالنسبة لل structure on the section، راح نشوف the node has outer zone containing densely packed lymphocyte stained darkly، نسميه ال cortex، and the cortex does not extend to the hilum. ما عندنا بال cortex اكو hilum. اذا هذا بال section راح نباوعه، النقاط المهمة يجب علينا بان نشوفها. Surrounded by the cortex، اذا موجودة surrounded by the cortex. There is a lighter staining zone in the which the lymphocyte is fewer. اذا هو النقطة الدالة اللي موجودة راح تكون هي lymphocyte، راح نشوفها بال cortex تكون more packed and it is more while in the middle. واذا نباوع هنايا هنشوف ال cortex وال medulla جدا واضحة stain، و germinal center بها surrounded by، هذه هي germinal، ونشوف هنا packed موجودة من ال cells that surrounded the lymphoid follicle. هذه نسميها بال central. هذا lymphoid، هذا ال germinal center، هذا هو ال germinal، وهذا ال follicles، هذا ال lymphoid follicles، هذا الكورونا، نشوف ال arrangement مالتهم، وهذا ال germinal، نسميها بال germinal center. Within the medulla, the lymphocytes are arranged in the form of the branching at the anastomotic cord. أيضا عندنا بداخل are arranged in the form of the branching and the anastomotic cord. طبعا راح نشوف ال cord هذه هنا ايضا، هذا صوره جدا واضحه. هذا ال afferents، هذا راح تكون ال follicles اللي موجوده، هذا ال afferent وال efferent، هنا ال capsule وال trabeculae بيناتهم، وهذه ال another type of the cells موجوده. هذا ايضا ال trabeculae موجود بالكبسول هنا ايضا واضحه. بالنسبة هنا ال outer cortex، ال inner، ال para ال cortex، ال paracortex نسميه، هذا موجود، وايضا endothelial وال germinal center. هذه بال follicles اللي موجودة بال center of the follicle نسميها germinal center، وال medulla، ايضا عندنا ال capsule، ال medulla وال cortex. The connective tissue framework. The lymph node is covered by the capsule, consists mainly of the collagen fiber. Some elastic fiber and some smooth muscle may be used. وال septum موجودة extend into the node from the divided the node into the lobule، وال hilum occupied by the mass. The remaining space within the node is filled by the delicate network or of reticular fiber. Associated with the network there is a reticular cell نسميه بال macrophage. اذا موجود عندنا reticular، عندنا macrophage. وايضا نباوع هذه الصوره واضحه، هذه ال germinal center، هذه ال capsule، ال lymphoid follicle وال adipose tissue موجوده ايضا. ال medulla of the lymph node، هذه ال medulla، هذا reticular fiber وهذا reticular cell ايضا موجوده، هذا reticular fiber وال lymphocyte جدا واضحه. ال blood supply of the lymph، ال artery enter the lymph node at the hilum, passes through the medulla and reach the cortex. They end in the arterioles and capillaries, which are arranged as a loop that drain into the venule. A postcapillary venule and the lymph node are lined by the cuboidal endothelium called high endothelial venule. Readily allow the passage of the lymphocyte between the bloodstream and the surrounding the tissue. These endothelial cells bear a receptor that are recognized by the circulating lymphocyte. In contact with these receptors facilitate the passage of the lymphocyte through the vessels. هذا اذا نجي ال applied anatomy، نباوع هذا ال lymphoid regional lymph node، فهذا ال cervical lymph node، axillary lymph node، inguinal lymph node و internal jugular vein. هذني ال entrance of the lymph node. هذا هو راح يعطينا في الصوره واضحه على ال lymph anatomy. هنا هذا نباوع inflammation of the lymph node، lymphadenitis راح نسميها. Cancer spread from the primary site either by the growth of the malignant cells along the lymph node. طبعا هذه axillary lymph node جدا واضحه، هذه ال tonsil، ال thymus، ال spleen، ال bone marrow. ايضا هذه ال tonsil، هذه ال tonsil وهذا ال thymus وهذا ال spleen وال bone marrow ايضا تكون عندنا. نجي على ال organ اللي هو ال spleen. ال spleen احنا يمكن ماخذين بال anatomy، بال gross anatomy، ونعرف مكان ال spleen وين موجود وال site مالته وال ligament اللي موجوده وال splenic artery وال vein ايضا موجود، وال relation بالنسبه لل stomach وال relation لل rib وايضا ال relation ويا ال kidney. Largest lymphoid organ present in the upper part of the abdominal cavity behind the stomach. It is covered by. هذا هو ال spleen، نباوع بهاي الصورة جدا واضح. هذا هو ال spleen، splenic cord and the splenic sinusoid. هذا هو ال splenic cord و splenic، طبعا هذا ال spleen هو موجود، splenic cord، splenic sinusoid، وايضا عندنا reticular fiber وال sinus، النقاط المهمه اللي واضحه. The blood forming organ in the fetal، ال spleen, it is the blood forming organ in the fetal life, a blood destroyed organ in the postnatal life, the graveyard of the RBC, filter the blood from the blood for antigen and macro. The component consists of the two types اللي هو connective tissue, the framework, and the parenchyma. The parenchyma consists of the white pulp and the red pulp, while the connective tissue framework consists of the capsule, trabeculae and the reticular stroma اللي هي نجي على أول نقطة وهو ال connective tissue. أول وحدة هي capsules cover the spleen, lying deep to the peritoneum, form a dense collagenous connective tissue and few fiber. And the trabeculae, these are given off from the capsule into the spleen, thick and the robust, carry the trabecular muscles. وهنا هذا نباوع هذه هي ال trabeculae، ايضا هذه هي نسميها بال trabeculae، وهي carry the vessels thick and robust، و these given off from the capsule into the spleen. من الكبسول راح تجينا الى داخل ال spleen وبها blood vessels وهي thick. Reticular stroma made of the reticular fiber form a meshwork, support the cell of the parenchyma. Stroma اللي هي the interior of the spleen show rounded white gray area surrounded by the red matrix. We call it the white pulp, while the dark red matrix, we call it the red pulp. اذا نميز بين نقطتين موجوده مهمه. هو ال white وال red pulp اللي موجود ال spleen. اذا نباوع، هذه هي ال white pulp وهذا هو ال red pulp، يعني جدا واضح، هذا هو white pulp وهذا ايضا راح يكون عندنا ال red، هذا هو ال red pulp. ال lymphatic there is a large collection of the B lymphocyte forming a lymphatic nodule with the germinal center. هي هذه germinal center. إذا نباوع، هذه germinal ال white pulp. In this nodule, the central artery occupies an eccentric position. نشوفها بال nodule، ال central artery occupied ال eccentric، مو راح يكون بال center لان موجود عندنا بال the central artery leave the lymphatic sheath of white pulp and enter a red pulp where it divided to form striated pencillar arterioles. Some of the pencillar arterioles may show thickening of the wall due to the aggregation of the macrophage, reticular cell and the lymphoid cell ellipsoids. The penicillae terminate as arterial. وهذا اذا نباوع، هذا هو ال white، هذا ال red موجود، وهذا ال central arteriole، وهذا ال trabeculae، وايضا هذه ال capsules. ايضا هذا فد slide راح يشوف ال slide. ال red pulp modified lymphoid tissue infiltrate with all cells of the circulating blood, dark red color. It composed of the anastomotic splenic cord of the Billroth and broad splenic venous sinuses in between. The splenic cord consists of the spongy network of the reticular fiber infiltrated with the reticular cells, lymphocyte, macrophage, plasma cell, and all elements of the circulating. The splenic venous sinuses are lined by the endothelial cell. Externally, the sinuses are encirculated by the reticular. وهذه اذا نباوع، هذه ال trabeculae، ال capsules، هذا capsule of هذا ال white pulp، هذا ال venous، هذا ال red pulp، هذا ال red pulp وهذا ال white pulp، وهذا ال trabeculae اللي موجوده قلنا من الكبسول راح تجينا. هذني مهمه كلش نعرفها. هذا ال splenic hematoxylin eosin، red pulp، red، ال white pulp ايضا يكون جدا واضحه. هذا ال red pulp وهذا هو ال white pulp، يعني طبعا central artery وال central germinal center. And نجي على النقطه وهو ال thymus. ال thymus اذا نباوع بال structure ات الاتيه اللي موجوده به، رقم 1 موجود به كبسول، ايضا موجود به trabeculae، وموجود به cortex، موجود به medulla، موجود blood vessels، lymphatic Hassall's corpuscle، نسميه هذا ال Hassall corpuscle، adipose cells هذه موجود به، ايضا lobule، ايضا هذا هو ال lobule. ال Hassall corpuscle او ال thymic corpuscle نسميها Hassall's corpuscle، هذا connective tissue، trabecular adipose tissue، medulla between them and the cortex، وايضا blood vessels. هذه structure بالنسبه لل thymus. Central lymphoid organ present in the superior and anterior mediastinum of the، ممكن عندنا يعني من العام. It is bilobed organ. Each lobes has a connective tissue capsule, connective tissue septa, and passes inward, subdivided into the lobe. Number of the lobule 2 millimeter in diameter as an outer cortex and هذا ال lobule، هذا هو ال lobule، هذا ال interlobular septum، وهذا هو ال capsule، ال medulla هذه موجوده. ايضا عندنا من النقاط المهمه ال epithelial cell او اللي نسميه بال epitheliocyte، ال epithelial cell or embryologically derived from the endoderm. The cell join to form the sheath that cover the internal surface of the capsule, the surface of the septum and the blood vessels, and we call it the blood thymus barrier. إذا نجي نشوف شنو هذا ال blood thymus barrier. Derived from the endothelium, the cells join to form a sheet that cover internal surface of the capsule and the surface of the septum، نسميها thymus blood barrier. The epithelium. Cells lining deeper in the lobule develop a process that join similar process of the other cell to form ال thymocyte or lymphocyte in the cortex of the each lobule. The reticular formed by the endothelial cells is densely packed with the lymphocytes. The lymphatic nodule are not present in all normal. The stem cell form in the bone marrow travel to the thymus. Here they come to lie in the superficial part of the cortex and divide repeatedly to form a small lymph. The medulla also contains lymphocytes less densely packed. The epithelial reticular is as lymphocytes divide, they pass into the cortex, into the medulla. They leave the thymus by passing into the blood vessels and the lymph. هذه نباوع احنا ال macrophage، هذا هي macrophage، هذا lymphocyte، وهذا ال cortex مال ال thymus. ال mucosa associated lymphoid tissue في ال digestive, in the wall of the pharynx, the tonsil, palatine, lingual, pharyngeal, in the wall of the small intestine, aggregation of the lymphoid nodule, in the wall of the colon, aggregation of the lymphoid nodule, in the wall of the appendix, reproductive system. يعني هذا النقطة المهمة وهو ال palatine tonsil. Each palatine tonsil consists of the diffuse lymphoid tissue in the which the lymphatic nodule are present. The lymphoid tissue is covered by the stratified squamous epithelium. This epithelium extends into the substance of the tonsil in the form of the several tonsillar crypts. أهم نقطة موجودة هي بال tonsil هي ال tonsillar crypts. Numerous mucous gland open into the crypts. Crypts هذه اذا النقطة المهمة اللي لازم نعرفها، وهي يعني النقاط المهمة بالنسبة إلى ال palatine tonsil، ال lymphoid tissue covered by the stratified squamous epithelium، وايضا extends، ال crypts موجودة و and opens. The lumen of the crypt usually contains some lymphocytes that have a cross. هذا هو اذا نلاحظ بهاي الصوره او هذه dense lymphatic tissue and accumulated in the connective tissue underlying the epithelium. هذه نسميها بال lymphatic nodule and the germinal cell. ايضا this is a mass of the lymphoid tissue present in the posterior wall of the nasopharynx and the midline. ايضا epithelium، وهذه هي ال palatine tonsil اذا نباوعها بها stratified squamous, non keratinized epithelium, lymphatic nodule, tonsillar هذا crypt اللي فيها mucous membrane open, mucous gland, capsule هذا موجود، هذا ال skeletal muscle، طبعا نعرف ال skeletal muscle اللي موجوده، هذا stratified squamous non keratinized epithelium، هذه هي ال germinal center, trabecular with the blood vessels.